Jonggipa John Kredi aro nogipa Balsiro, kusi ong·engimin na·songara. Ia jonggipa nogipako an·ching ia nangrimaniona ra·bana gita, bia ka·aniko dakna gita an·ching re·baengon. Skanggipa anga na·simangko sing·na sika. Na·simangara saksa sakgipinna ka·sabebeama? Ka·saode jakko rim·e mesokbo. Jonggipa Kredi, na·a je me·chikko nang·ni jakrachi rim·engachim, na·ara janggi tanga gimikna ian angni jora chong·mot ine basiahama? Watgaljawa. Nang·na gri anga sakgipin me·chikna angni ka·tongko on·jawa. Jisu Kristoni mondolina ka·sa gita anga an·tangko on·kange nang·na ka·sagen. Isolna kenao aro uni kattarango pangchake anga Kristian nokdangko rikgen ine Isolni aro sakkirangni mikkango ku·rachakaniko dakenga. Isol ia ku·rachakaniko chu·sokatna angko dakchakchina. 2024 tariko janggi tanga gimikna angni ka·sagipa segipa ong·na see ra·enga. Janggi tanga gimikna anga nang·ko ka·sae nirok simsakgen. Janggi tanganio je dakgipa ra·bianirang sokbagenoba anga mamung dakeba angni nang·na ka·saaniko watgaljawa. Nang·na agre angni ka·tongko darang me·asanaba on·jawa. Isolna kenao aro uni kattarango pangchake nang·na aro Isolna an·tangko bamatao Kristian nokdangko nang· baksa rikgen ine Isolni aro sakkirangni mikkango ku·rachake ra·enga. Ia ku·rachakaniko chu·sokatna Isol angna bilko on·china.